Daw Dafydd Thomas o Fodorgan, Sir Fôn. Mae'n hoff o waith celf ac yn benodol gwaith celf stryd, ac yn ddiweddar creodd furlun sydd i'w weld ar wal yn Llangefni. Dafydd, croeso ato ni. Diolch. Falch o gael ti yma. Mae'n amlwg bod ti wrth y bodd gyda celf. Ble wnaeth y ddiddordeb yma ddechrau? Nes i dechrau jyst wneud life drawings o pethau fel afal dwi'n cofio wneud a un llun o Macy Gray. Dwi ddim siŵr pam. Blwyddyn 7, efo jyst pensili allu, a wedyn o'n i'n gweld fy hun yn tynnu at gwaith street art a graffiti. Ti wedi llwyddo cael dan o dy waith di wedi ei arddangos yn gyhoeddus. Do. Nid mewn arddangos farferol, nag e. Ond wal yn Llangefni. Ie. Siwr nath yna ddigwydd? Athrawes art fi nath gael hwnna i fi. O'n i eisiau wal arall i peintio. O'n i wedi peintio wal freehand graffiti am GCSEs fi. Ond o'n i ddim mwy o walu ar gael yn ysgol. So rhaid i fi edrych yn llefydd gwahanol. So, cwmni tref Llangefni nath gael y wal. Gan y bwtsiar, oedd wedi offro fo i nhw i gael rhywun i peintio arno fo. So oedd nhw roi i ni efo'r funding amdano gwaith. Nath ni cyfarfod efo nhw, efo lot o designs gwahanol o landscapes a pethau fel yna. Ond yr un o'n nhw licio'r un o'r seitha. Hwna oedd y design nes i defnyddio yn y diwedd. Felly pa bethau nes ti addasu newid ei ffitio Llangefni? Oedd wedi dewis siapiau, tri silhouette o'r dre i roi yn y fo. Oedd gen i fi top yr eglwys, ffenetri'r Town Hall, a wedyn y cloc hefyd. Felly, faint o gamau oedd yna? Beth oedd y broses o greu'r peth o'r dechrau i'r diwedd? Nes i wneud design bach, 2 metres o'r midlun a'r pren, efo spray paint a masking tape, yr un method o fi am defnyddio i'r un mawr. Ond ar ôl hwnna, nes i tynnu llun o hwnna, sgilio fo fyny, newid yr aspect o hwnna fo. A wedyn gael y real measurements wedyn off y computer, a wedyn sketchio nhw fyny efo permanent marker, a wedyn masgio fo a peintio fo. Ac oedd 9 bwrdd i gyd, yn dde? Oedd yna le i ti roi nhw gyd allan, fe bod y llinellau gyd yn ffitio ti gilydd? Dim cweit, ond fi byth gallu gwneud mwy na 3, dwi'n meddwl. Ond gynnu fi 2 ar y wal, wedyn un ar y llawr. So oedd y braidd yn awkward i gallu sheidio rhwng y ddau. A siwrd wnaethon nhw roi e lan wedyn? Mike a Calwyn, bathroom fitters, kitchen fitters maen nhw, so oedd y braidd yn job rhyfedd i nhw, dwi'n meddwl. Ond nath nhw'n mwynhau o. Nath nhw'n gwneud job ffantastig, dwi'n meddwl, mynd i roi reid sturdy a mae o'n perfect alignment. Felly, faint o amser nath y gymryd i ti gwblhau'r broses? Nes i dechrau fo yn mis Mai, nes i gael y bod i mewn, a wedyn dechrau sketchio ar y bod efo'r permanent marker. A wedyn nes i gorffen o yn mis Hydref. So, tia 6 mis, wbeth fel yma. Os ti unrhyw gyngor i rywun bydde eisiau gwneud rhywbeth tebyg? Mae'r athrawes art fi wedi bod cymaint o help. Mae hyd oedd un nath gael y wal, gael y funding i gyd a sortio allan gyda planning. So mae wedi rhoi lot o oriau i mewn i fo. Mae'n helpu i gael pobl i helpu ti pam ti'n neud y gwaith. A wedyn lot o dedication a dal ati. Gret. Mae pob lwc a diolch yn fawr iawn i ti am y sgwrs.